A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gapv Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzauh nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, laengz zingh haih meih mbuo orqc aengx nzuonx daaih lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx longx haic bun mbuo orqc. Nor naaiv deix camv nor mbuo mangc wuov Maako Sou. Maako Sou se benx wuov biei buonv dongh wuov gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Maako Sou se dongh nangv jienv wuov buonv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv da'betv zaang 27 mingh taux 30. Hnangv naaic nor mbuo daaih taux Maako Sou naaiv ndaamv-buonc aqv, ndaamv-jauv aqv. Nor orqc liuz ih hnoi nor mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyei ga'nyungc ninh hnangv ninh goiv jauv, ninh tiuv jauv mingh ganh bung mi'aqv. Jiex daaih mbuo duqv buatc gorngv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux baengc tengx mienh, njaaux mienh, yaac njaaux porv mengh Ziouv nyei waac bun ninh nyei sai-gorx duqv muangx, duqv hiuv, duqv bieqc hnyouv. Liuz ih hnoi naaiv mbuo mangc gaax wuov Ziouv Yesu orqc, yie njaaux meih mbuo daaih lauh aqv, yie bun mbuo buatc yie zoux nyei jauv aqv. Ih hnoi mangc gaax ninh mbuo gengh nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh nyei fai? Nor mienh muoz-doic, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh, sienx gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh naaic gengh nyei longc jienv haic. Weic zuqc mbuo ziex dauh mbuo daaih sienx Ziouv, zinh ndaangc sienx mienv, ih zanc sienx Ziouv, za'naaic sienx hnangv maiv zeiz orqc. Mbuo oix zuqc zien-zien nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Maaih deix yaac haih gorngv nyei gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh nyei, mv baac za'gengh nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaiv benx mbuo nyei Njoux Ziouv, za'gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Nor orqc, maiv zeiz gorngv yiem mbuo nyei nqorngv-famv dongh wuov mienh mbuox daaih hnangv. Hnangv naaiv orqc, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih mbuo mangc naaiv Maako Sou da'betv zaang 27 mingh taux 30. Nor hnamv daaih mbuo koi ziangx maiv Ging-Sou aqv orqc. Hnangv nor, mbuo lomh nzoih doqc naaiv oc. 27 gorngv, Jiex mingh Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Se^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei fiuv-laangz. Gan jienv mingh wuov zanc, Yesu naaic sai-gorx mbuo, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv benx dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide dau, Meih dongh Giduc wuov dauh. Yesu ziouc hatc ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx mbuox mienh yie dongh haaix dauh. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo oix mangc Ziouv nyei waac mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo duqv hiuv. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv daaih lauh aqv, mv baac maaih camv nyei yie mbuo corc mv bieqc hnyouv. Nor ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh nyei zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh, hnangv haaix nor longc jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv oc, Ging-Sou gorngv, jiex mingh Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei fiuv-laangz. Ziouv Yesu ziouc naaic ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Nor Ziouv Yesu mv naaic jiex naaiv joux waac. Naaiv se longc jienv haic mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv joux waac naaiv gengh nyei longc jienv haic Ziouv Yesu se benx haaix dauh yiem mbuo nyei maengc orqc. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv nyei, yiem mbuo m'nqorngv-famv hiuv nyei Ziouv Yesu se benx Ziouv nor, mv baac mbuo mangc gaax gorngv Ziouv Yesu se benx haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu ninh caux ninh nyei sai-gorx mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh longc ziangh hoc njaaux sai-gorx orqc, maiv gunv zueiz jiex, maiv gunv mingh haaix, ninh lorz qangx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ih zanc ninh buatc taux ziangh hoc aqv, dongh wuov longc jienv haic nyei sai-gorx mbuo zuqc hiuv nyei se ninh se benx haaix dauh longc jienv haic, dongh wuov sai-gorx mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Nor orqc, yiem loz-ngaengc waac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zueiz njiec orqc, fai mbuo yangh jauv, mbuo yaac gorngv taux Ziouv nyei jauv. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo yietv buangh doic nor, gauh camv mbuo gorngv taux haaix nyungc? Yiem biauv nyuoz mbuo gorngv taux haaix nyungc jauv? Maaih ziex nzunc mbuo nzaeng jaax, o, gengh nyei la'nyauv haic nyei. Se gorngv mbuo dorh Ziouv nyei jauv daaih gorngv, fin-saeng njaaux daaih wuov meih hnangv nor hnamv, yietc dauh bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic mv fih hnangv nor, mbuo haiz yaac, naaiv yie sienx hnangv nor, wuov dauh gorngv, o, yie sienx hnangv nor, weic haaix diuc meih sienx hnangv nor, weic haaix diuc yie sienx hnangv nor. Dorh Ziouv nyei jauv daaih gorngv, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv nor, mbuo za'naaic nzaeng jaax nyei jauv zoux njiec nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv, ninh caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh wuov zanc wuov, ninh gorngv taux wuov Ziouv nyei jauv aqv. Se Ziouv nyei jauv, se Ziouv nyei kuv fienx, orqc, se Ziouv nyei kuv fienx se Ziouv Yesu aqv. Nor orqc, ninh mbuo mingh wuov Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh. Nor naaiv norm zingh naaiv se yiem wuov fatv Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv aqv nor, weic haaix diuc heuc Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh? Nor weic zuqc wuov, dongh wuov dauh liepc naaiv norm fiuv-laangz naaiv ninh se heuc Fi^lipv. Liuz norm laangz naaiv, naaiv ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei ziouv. Ninh mbuo nyei ziouv, gorngv taux ziouv naaic, zien-zien naaic, baamh mienh ninh mbuo ganh liepc faaux daaih baaix zaangc wuom, buatc mba'hnoi, o, mba'hnoi cuotv naaiv, naaiv gengh nyei benx ziouv, aengx heuc mba'hnoi benx ziouv. Naaiv aqv, baamh mienh ganh liepc faaux daaih. Liuz yiem naaiv Fi^lipv^poi Zingh naaiv, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei ziouv, ninh mbuo nyei miuc-ziouv se ndaam-buonc benx baamh mienh, ndaam-buonc benx yungh. Naaiv aqv, naaiv ninh mbuo zoux daaih buoqc zaangc. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor mbuo waac fangx daaih zaangc zeiz nyei fai? Mienv hnangv haaix nor mienh mienv. Naaiv aqv, nor ninh mbuo maiv zeiz buoqc zaangc Ziouv. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx youh jienv mingh weic zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic bungx nqoi ninh mbuo orqc duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu zunh kuv fienx naaiv aqv, dongh wuov gan jienv jauv mingh wuov zanc wuov, mv maaih mienh wuov kungx maaih ninh nyei sai-gorx hnangv. Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo gorngv, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Nor, weic zuqc Ziouv Yesu jiez gorn zunh kuv fienx zoux mba'horngh nyei sic naaic, yiu ninh mbuo buatc, Wuov dauh naaiv gengh nyei ganh nyungc haic. Ninh mbuo duqv doqc wuov yiem wuov loz-ngaengc waac orqc gorngv se Me^si^yaa oix daaih, se Ziouv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, oix dorh ninh mbuo. Mv baac yiu naaic ninh mbuo kungx hnamv gorngv se, O, Ziouv Tin-Hungh oix daaih benx Ziouv dorh ninh mbuo, bungx ninh mbuo mv zuqc benx wuov Lomaa Janx nyei hungh gunv ninh mbuo kouv haic nor, ninh mbuo zuov jienv. Liuz Ging-Sou yaac gorngv jienv bun mbuo buatc gorngv se dongh dauh daaih naaic dauh Oix bun m'zing maengh nyei mienh duqv buatc, m'normh ndung nyei mienh duqv haiz nor, hiuv duqv benx naaic dauh aqv. Nor Ziouv Yesu daaih zorc baengc daaih hnangv nor liuz maaih ziex dauh gorngv, Aav, nor Ziouv Yesu naaiv mv zeiz benx dauh pou-tong mienh aqv. Ziouv nyei sai-gorx gorngv se wuov, maaih deix ninh mbuo gorngv se Ziouv Yesu se benx wuov Yo^han, liuz maaih deix gorngv E^li^yaa, yaac aengx maaih deix gorngv douc waac mienh nor orqc. Douc waac gorngv benx Yo^han, Yo^han dongh wuov jouh wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han wuov. Nor weic zuqc Helotv orqc daix wuov Yo^han, weic zuqc Yo^han mbuox ninh gorngv mv horpc zuqc dorh ninh nyei youz nyei auv daaih longc wuov. Naaiv aqv nor liuz haeqv zuqc Helotv gorngv, Ov, naaiv naaic se dongh wuov Yo^han, dongh wuov yie daix ninh wuov dauh wuov aengx nangh daaih. Aengx maaih deix gorngv benx E^li^yaa. E^li^yaa se haaix dauh? Se E^li^yaa se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Oix E^li^yaa mbuo mingh doqc wuov Loz-Ngaengc Waac nor mbuo hiuv, E^li^yaa ninh maiv zuqc daic. Ziouv Tin-Hungh zipv ninh faaux liemh ninh nyei sin naaiv, ninh mv zuqc gorngv se daic liuz zuqc biopv jienv Ziouv Tin-Hungh zipv ninh. Liuz naaiv hnangv nor nor weic naaiv ninh mbuo gorngv, Ov, E^li^yaa aengx nzuonx daaih da'haav. E^li^yaa yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyei yiem Loz-Ngaengc Waac. Hnangv naaiv mbuo maaih hiuv mbuo zuqc mingh doqc Loz-Ngaengc Waac orqc. Maaih deix mbuo gorngv Loz-Ngaengc Waac mv guenx zuqc mbuo nor, mbuo ziouc maiv hiuv gorngv E^li^yaa benx haaix dauh aqv nor. Hnangv naaic yie mv mbuox mienh muoz-doic bun mbuo ganh mingh doqc orqc. Naaiv gorngv se aengx maaih deix gorngv meih se benx dauh douc waac mienh, Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. E^li^yaa yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ziouv nyei douc waac mienh maaih ziex ziex dauh nyei. Mv baac naaiv lengc jeiv ninh mbuo gorngv taux Ye^le^mi aqv nor orqc. Ye^le^mi se benx haaix dauh nor mbuo aengx mingh doqc orqc. Yiem wuov Ye^le^mi Sou wuov yaac gorngv jienv nyei orqc. Hnangv naaiv aqv, maaih mienh gorngv wuov gorngv naaiv nyei. Hnangv naaiv orqc nor weic naaiv yie cingx daaih haaix zanc yaac gorngv mbuox zuqc mingh mangc Ziouv nyei waac, mbuo mv dungx muangx mienh gorngv orqc, gorngv wuov gorngv naaiv. Ih jaax hnoi maaih mienh njaaux gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh benx wuov dauh nyei nor, mbuo haih piatv nyei. Maaih deix gorngv ninh mbuo sienx gau Ziouv Yesu kaav ninh mbuo cuotv mi'aqv, ninh mbuo mingh sienx Muslim. Muslim ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu se benx dauh douc waac mienh hnangv. Ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo se benx dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo sienx Ziouv Yesu benx douc waac mienh hnangv. Maaih baav guanh yaac gorngv Ziouv Yesu se benx dauh njaaux leiz nyei mienh, longx haic nyei mienh hnangv. Naaiv orqc nor Ziouv Yesu longc ziangh hoc caux ninh nyei sai-gorx duqv maaih mienh yaac gorngv taux Ziouv Yesu benx wuov dauh benx naaiv dauh nyei. Mv baac ninh nyei sai-gorx ni, ninh mbuo hnamv nyei fai Ziouv Yesu se benx haaix dauh? Nor orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic mbuo daaih sienx Ziouv naaic, mbuo haiz gorngv, Ov, Ziouv Yesu se tengx zorc baengc duqv, Ziouv Yesu se haih tengx mbuo zunc mienv ndutv mienv duqv. Naaiv aqv se Ziouv Yesu zoux wuov, Ziouv Yesu zoux naaiv. Mv baac mbuo ganh ni, Ziouv Yesu benx haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc? Naaiv orqc, Ziouv Yesu naaic naaiv joux waac naaiv longc jienv haic nyei. Ziouv Yesu aengx naaic ninh mbuo, naaic ninh nyei sai-gorx orqc, gorngv, Hnangv naaic meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Bide gorngv, Meih dongh Giduc wuov dauh. Giduc nyei a'leiz se haaix nyungc? Yiem wuov ninh mbuo heuc Maa^si^yaa. Maa^si^yaa se benx wuov Njoux Ziouv wuov dauh. Liuz se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou nor, mbuo buatc Ziouv Yesu aengx dau Bide hnangv haaix nor gorngv. Naaiv Maako Sou mv duqv fiev, weic zuqc wuov Matv^taai Sou fiev jienv mi'aqv. Hnangv nor orqc, maaih deix naaic mbuo doqc naaiv Ging-Sou naaiv daaih dongh wuov diuh jauv, mv baac mv yiemc Ging-Sou gorngv mingh gauh go deix, maaih aengx mv yiemc mv gorngv aqv, weic zuqc wuov bung gorngv mi'aqv. Nor orqc, mbuo cingx daaih oix zuqc doqc nzengc naaiv Ging-Sou. Matv^taai Sou 16 zaang mbuo mangc gaax orqc, gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv bun Bide naaiv oc. Yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang naaiv orqc. Yesu aengx naaic ninh mbuo gorngv, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh nor orqc? Simon Bide nor dau gorngv, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv aengx gorngv bun mbuo buatc mengh nyei gorngv Giduc se dongh wuov ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo sienx nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv nyei Dorn. Hnangv nor orqc. Liuz mv nzunc Ziouv Yesu hnangv nor dau, Ziouv Yesu dau gorngv, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv nzengc. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu gorngv se hnangv haaix nor? Gorngv se Bide dongh wuov maaih dauh gorngv se, Ziouv Yesu se benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn naaiv. Ziouv Yesu gorngv, O, meih za'gengh nyei orn-lorqc haic naaiv. Maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv nor orqc, mienh muoz-doic. Dongh wuov mbuo gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu naaic, kungx maaih Ziouv nyei Singx Lingh koi mbuo nyei m'zing, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh hnangv haaix nor longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo duqv haiz mienh njaaux orqc, gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu tengx mbuo zoux wuov zoux naaiv. Maaih ziex dauh hnangv naaic sienx nyei, ninh mbuo sienx nyei jauv yaac ganh nyungc hnangv zinh ndaangc wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx ninh mbuo zungv hiuv mi'aqv gorngv se Ziouv Yesu se mv zeiz benx pou-tong nyei mienh. Ziouv Yesu se benx wuov Ziouv. Naaiv orqc nor gorngv mbuo mangc wuov dongh wuov Ziouv Yesu kuv jaan jiez gorn ginv ninh nyei sai-gorx wuov, mbuo mangc yiem wuov Yo^han Sou da'yietv zaang wuov daauh baan sai-gorx dongh Ziouv Yesu ginv ninh mbuo ih zanc se Ziouv zungv njaaux ninh mbuo daaih buo hnyangx aqv. Daauh baan wuov hnangv haaix nor, ninh mbuo gan Ziouv se ninh mbuo hiuv duqv gorngv se Ziouv Tin-Hungh se benx Ziouv. Yo^han Sou da'yietv zaang 35 gorngv, Da'nyeic hnoi Yo^han caux i dauh ninh nyei sai-gorx aengx souv jienv wuov, buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Naaiv zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn, dongh wuov Ziouv Yesu daaih daic weic ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu se mv zeiz benx pou-tong mienh, ninh mbuo hiuv ndaangc mi'aqv. Ndaangc dongh Ziouv Yesu oix njaaux ninh mbuo wuov, ninh mbuo zungv hiuv mi'aqv. Orqc, liuz aengx mangc Ging-Sou aengx gorngv, Wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. Yesu huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo haiz orqc, Yo^han gorngv se naaiv Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn. Naaiv ninh mbuo yaac duqv haiz wuov yiuh doqc Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu camv nyei orqc. Nor ninh mbuo hnangv haaix nor dau? Ninh mbuo gorngv, La'bai aac, meih hitv haaix norm dorngx? La'bai wuov joux waac nyei a'leiz se sai-diex. Gorngv se La'bai heuc sai-diex aac nor orqc. Liuz 39 yiem naaiv Yo^han naaiv gorngv, Yesu dau, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx leih maiv go biei norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv nyei dorngx, yaac caux Ziouv Yesu yiem wuov taux hmuangx. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz. Dongh naaiv orqc, Bide dongh wuov dauh aqv. Dongh wuov gorngv Ziouv Yesu se benx Giduc wuov orqc. Ninh nyei youz heuc haaix nyungc? Ninh nyei youz heuc An^ndaa^lun nor orqc. 41 gorngv, An^ndaa^lun liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa aqv loh. Me^si^yaa wuov joux waac nyei a'leiz se Giduc. An^ndaa^lun ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kaa^fatv. Kaa^fatv faan daaih gorngv Bide. Liuz Bide naaiv joux waac faan daaih benx la'bieiv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc oc, dongh wuov Ziouv Yesu heuc wuov Bide nyei youz An^ndaa^lun naaiv zungv hiuv mi'aqv gorngv se Ziouv Yesu se benx Ma^si^yaa nor orqc. Ninh ziouc naaic mingh mbuox Bide gorngv, O, yie buatc aqv, Ma^si^yaa. Liuz ih zanc naaiv, naaiv joux naaiv orqc, Bide dau gorngv Ziouv Yesu meih se benx Giduc nor, nor mv zeiz gorngv wuov ganh dauh sai-gorx maiv hiuv, ninh mbuo hiuv mi'aqv gorngv se Ziouv Yesu se benx Giduc nor, hnangv wuov Bide ninh dau div wuov deix nor orqc. Ziouv Yesu gorngv orqc, gorngv se naaiv, Meih aeqv, orn-lorqc aqv, Bide aah, meih se orn-lorqc haic aqv. Naaiv se maiv zeiz baamh mienh bun meih hiuv nor orqc. Wuov deix hieh zungv sai-gorx ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo yaac hiuv yaac gorngv se Ziouv Yesu se benx Ziouv nor orqc. Mienh muoz-doic mbuo maaih ziex ziex dauh nyei mbuo hiuv nyei Ziouv Yesu benx Ziouv, mv baac Ziouv Yesu caux mbuo hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh maiv zeiz oix bun mbuo hiuv gorngv se Ziouv se benx Ziouv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo gengh nyei hiuv duqv mbuo caux ninh jiu tong nyei jauv se mbuo benx ninh fu'jueiv, oix benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Ziouv Yesu gorngv se, Yie mbuox meih se yie nyei tin-dorngh Diex ganh biux mengh bun meih hiuv hnangv. Ziouv Yesu se beiv hnangv mbuo nyei domh gorx. Mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv weic mbuo oix biaux ndutv mienv, weic mbuo bun Ziouv Tin-Hungh zorc baengc, fai weic mbuo maiv doix ndortv deic nyuoqc ziouc daaih sienx Ziouv. Nor orqc, yiem da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 gorngv, se gorngv mbuo hnamv nor, mbuo ziouc maiv gamh nziex. Dongh wuov se gorngv gamh nziex ndortv deic nyuoqc nor, wuov deix nyei hnamv nyei jauv corc mv gaengh dunh yunh nyei a'leiz. Se gorngv mbuo daaih sienx Ziouv weic wuov weic naaiv, mbuo za'naaic qaqv oix zoux wuov. Maaih deix za'naaic, o, yie zuqc jiex leiz nyei wuom yie cingx daaih duqv faaux tin-dorngh. O, yie zuqc ei jienv haaix nor zoux. O, yie zuqc bun deix ziepc gouv weic yie oix benx dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh longx nyei muangx waac wuov dauh. Mv baac orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, Ziouv bun mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, bun mbuo hnamv ninh. Zinh ndaangc yie sienx Ziouv yie yaac maiv doix ndortv deic nyuoqc gamh nziex. Mv baac orqc, mienh muoz-doic, ih zanc yie sienx Ziouv weic zuqc yie hnamv Ziouv. Yie hnamv Ziouv, yie mv gamh nziex ndortv deic nyuoqc aqv. Yie yaac mv zeiz gorngv yie zoux nyei nyungc-nyungc se weic yie oix benx dauh wuov longx nyei mienh. Mv baac weic yie zoux nyei, yie daaih gorngv Ziouv nyei kuv fienx se weic zuqc yie hnamv Ziouv, yie hnamv meih mbuo, oix bun mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv. Ziouv Yesu se dongh haaix dauh oix bun meih mbuo hnamv Ziouv, oix bun meih mbuo maaih Ziouv Yesu benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc mienh camv haic maaih Ziouv Yesu benx zorc baengc nyei mienh hnangv, orqc, maaih Ziouv Yesu njaaux leiz hnangv. Mv baac zien-zien nyei fai maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Giduc njoux mbuo wuov dauh. Nor hnangv naaiv Bide ninh gorngv ih zanc ninh bieqc hnyouv hnangv, o, maiv daan gorngv se Ziouv Yesu benx Ziouv Tin-Hungh hnangv, mv baac benx ninh nyei nyungc-nyungc, benx ninh nyei Njoux Ziouv. Naaiv aqv, naaiv Ziouv Yesu gorngv maiv haaix dauh mbuox meih wuov Zaangc Diex hnangv nyei a'leiz. Mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo gengh duqv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv naaic nyei a'leiz naaic, mv zeiz gorngv maaih mienh dorh yie jiex liuz leiz yie za'naaic duqv sienx Ziouv aqv. Fai o, maaih mienh daux gaux dorh yie zipv Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei Singx Lingh ganh biux mengh bun mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh ganh koi hnyouv bun mbuo. Maaih ziex dauh zipv Ziouv Yesu mi'aqv, maaih mienh daaih tengx daux gaux mi'aqv, mv baac mv zien-zien nyei benx Ziouv Yesu nyei mienh, fai mv zien-zien nyei benx Ziouv Yesu nyei fu'jueiv, fai Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Orqc, hnangv naaiv aqv nor, mbuo buatc mv deix sai-gorx ninh mbuo longc ziangh hoc hoqc hiuv Ging-Sou, ninh mbuo lorz, ninh mbuo cingx daaih duqv buatc Ziouv. Gorngv zuqc lorz ziouc buatc, ninh mbuo lorz dauh Njoux Ziouv oix hiuv duqv. Orqc, naaiv aqv nor ninh mbuo bieqc hnyouv aqv. Mbuo orqc, oix zuqc hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, Ziouv nyei Singx Lingh manc-manc koi hnyouv bun mbuo, orqc, longc jienv haic mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Naaiv aqv, mbuo aengx daaih mangc naaiv Ging-Sou, Ziouv Yesu aengx gorngv se, O, meih naaiv hiuv duqv naaiv se weic zuqc nyei Zaangc Diex bun meih hiuv hnangv. Naaiv Matv^taai Sou 16 zaang 18 gorngv, Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide, yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem meih naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang nyei a'leiz haaix nyungc. Se gorngv mbuo mangc longx ngaengc waac naaic, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx I^saa^laa^en Mienh, se mv maaih wuov joux waac jiu-baang wuov. Orqc, mv baac yiem wuov siang-ngaengc waac naaiv ninh mbuo heuc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh se jiu-baang. Maiv gunv dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo yaac benx jiu-baang mi'aqv. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu gorngv se ninh oix liepc wuov jiu-baang. Norm-norm jiu-baang se benx Ziouv nyei jiu-baang. Daauh norm jiu-baang Bide liepc daaih. Yiem wuov Gong-Zoh sou wuov orqc, Ziouv Yesu faaux lungh mingh mi'aqv nor wuov, yiem ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh liuz, Bide jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu daic nyei jauv, paan-nangh daic nyei jauv, za'naaic maaih jiu-baang cuotv daaih. Se mbuo gorngv caux Bide, Bide nyei mbuox se a'leiz se la'bieiv. Ziouv Yesu gorngv orqc, Ziouv Yesu se benx la'bieiv, benx la'bieiv se benx wuonv nyei. Liuz Ziouv Yesu yaac gorngv, se gorngv haaix dauh muangx liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux nor, hnangv mienh zoux biauv yiem wuov gu'nguaaic la'bieiv-mbaengx nor, nor wuonv nyei se Ziouv Yesu. Naaiv aqv nor jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maiv gunv Bide ninh liepc daaih, mv baac gorn-ndoqv naaiv oix zuqc benx Ziouv Yesu orqc. Nor mbuo dorh jiu-baang nyei mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv, jiu-baang se benx Ziouv nyei, mv zeiz benx mbuo nyei. Ziouv longc mbuo liepc daaih, mbuo mv dungx zoux daaih mbuo benx jiu-baang Ziouv. Maaih deix nor gorngv, O, naaiv se, ninh se jiu-baang Ziouv, liepc leiz mienh zuqc ei jienv ninh mbuo, ninh mbuo maaih hatc maaz nor, naaiv se maiv zeiz orqc. Naaiv mbuo Iu-Mienh jiu-baang maaih camv nyei hnangv nor weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc. Orqc, mv baac yie laengz zingh Ziouv bun yie daaih yiem naaiv Janx deic-bung naaiv buatc Janx wuov dorh jiu-baang nyei mienh wuov, ninh mbuo zungv mv heuc fin-saeng, weic zuqc wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo se benx Ziouv nyei gong-mienh, ninh mbuo se dongh wuov fu-sux Ziouv nyei jiu-baang hnangv. Ziouv Yesu aengx gorngv hnangv nor, se Ziouv Yesu oix liepc jiu-baang yiem naaiv Bide daaih liuz, yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei fu'zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. O, mbuo mangc nor mbuo gorngv, Yuv, Ziouv Tin-Hungh bun hatc maaz Bide hnangv nor. Ga'naaiv siangx haih gunv duqv naaiv lungh ndiev yaac aengx haih gunv duqv tin-dorngh. Zien-zien nyei a'leiz se maiv zeiz hnangv naaic. Zien nyei a'leiz se wuov mbuo njaaux yiem wuov jiu-baang naaic maaih haaix nyungc njaaux, maaih haaix nyungc njaaux, naaic Ziouv ganh dingh ziangx mi'aqv. Weic naaiv maaih ziex dauh mv njaaux Ging-Sou dorh mbeix mbeix nyei jauv daaih gorngv, dorh gouv-laic daaih gorngv hnangv nor orqc. Mienh za'naaic mv duqv bungx nqoi nyei a'leiz se mienh mv duqv zien-zien nyei sienx Ziouv. Nor mienh muoz-doic, naaiv nyei waac naaic longc jienv haic, mbuo zuqc naaic gaax mbuo gengh nyei maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei fai? Mbuo aengx nzuonx daaih mangc naaiv Maako Sou naaiv 30 naaiv gorngv se wuov, Ziouv Yesu hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx mbuox mienh yie dongh haaix dauh. Weic haaix diuc? Mv zeiz gorngv ih zanc orqc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo mv mbuox Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun ganh dauh aqv. Naaiv dorngx nyei orqc. Weic zuqc wuov naaiv Ging-Sou naaiv norm ziangh hoc naaiv Yiu ninh mbuo mangc jienv gorngv Maa^si^yaa daaih, Ziouv Yesu daaih nor, daaih benx dauh dongh wuov dorh ninh mbuo mv zuqc maaih Lomaa daaih benx hungh daaih gunv aqv. Nor zien-zien nor ninh mbuo bieqc hnyouv dongh, dongh Ziouv gorngv taux guoqv se tin-dorngh guoqv nyei jauv. Hnangv nor maaih ziex nzunc ninh mbuo zungv oix zorqv Ziouv Yesu benx hungh. Nor orqc, weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv mv dungx gaengh mbuox mienh oc. Zanc maaih nyei fun ninh tov sienx Ziouv daaih duqv yietc hnyangx ninh gengh nyei maaih hnyouv nqaatv lorz Ziouv nyei jauv. Yie yaac gengh nyei nqaatv oix njaaux ninh, njaaux njaaux gorngv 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 ninh gorngv ninh tov deix ziangh hoc donx donx deix nor. Maaih deix nor ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv. Mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo gorngv taux sienx fim fai mbuo gorngv taux Singx Lingh, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, mbuo zuqc hnangv haaix nor gorngv. Naaiv aqv nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun cong-mengh mbuo, mbuo zuqc hnangv haaix nor gorngv, maaih haaix nyungc mbuo mv gaengh gorngv. Naaiv se Ziouv Yesu hatc jienv ninh mbuo mv duqv gaengh mbuox gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh nor orqc. Nor Ziouv Yesu a'hneiv aqv, ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv duqv ninh se benx haaix dauh, zien-zien Ziouv hiuv nyei lorqc. Ninh nyei sai-gorx hnamv haaix nor hnamv caux ninh nor, mv baac Ziouv Yesu naaic nyei waac weic bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo gengh nyei hnangv haaix nor sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se benx dauh Ziouv daaih njoux ninh mbuo nyei sin zaangc hnangv fai, daaih zorc baengc hnangv fai nor orqc. Liuz ih zanc aqv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv dauh Ziouv aqv, Ziouv benx ninh mbuo nyei Die, ninh mbuo hnamv Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo daaih sienx Ziouv, mbuo kungx bieqc hnyouv gorngv Ziouv haih tengx mbuo biaux duqv ndutv daic nyei qaqv, biaux duqv ndutv mienv, biaux duqv ndutv baengc nor, mbuo oix zuqc longc qaqv nyei doqc Ging-Sou, Ziouv oix biux mengh bun mbuo. Liuz se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv yaac benx mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo mbuox Ziouv orqc, Ziouv, yie hnamv meih. Naaiv aqv orqc, Ziouv Yesu mbuox mbuo, bun mbuo hnamv Ziouv longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv liuz hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Nor orqc, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Lungh ndiev nyei mienh, yie laengz zingh yie dorh ziex meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie meih sieqv maengc, weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Ziouv, Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei domh maengc. Ziouv Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh yie mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.